Narua akiri kuria mwana, ndagitari ni akwariria thina ya na kurumwa ni kiu muthemba jwa abdominal pains. Ndenda twaririe mantu jegie abdominal pains. Abdominal pains ni aria mwana akara akiuga, "Mam, inkurumwa i kiu." Bamwe betu tukaurana, bangi tukathugania bakwiyethia, na mwana oku no ethirwe kena thina, na gutega ukona jeka akwiyethia. Menya baria baingi baiji mwana ajitwe no mwanka ethirwe aitaika kana akianja. Na kwina ana babaingi ukwithira mwana ena thina e kiu, indi ati kwanja, kwanja indairia, na ati gutaika. Ino kara akiuga tumbo, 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 tumbo. Kwou, kintu kia mbere, ukakara ukiona mwana oku akiuga tumbo, tumbo, no ethirwe inya ena mweba. Mwana oku no ethirwe inya ena fungal kiu. Mwana oku no ethirwe ena food poisoning. Mwana no ethirwe ena infection cia maumao. Mwana no ethirwe ena constipation. Constipation ni aria mwana akara akiumairwa i kioro, atigwitanga kioro frequently. Na iu igatuma akara ena thina e kiu. Ena akiuga, "Mam, naumwa na tumbo, naumwa na tumbo." Kila wakati abdominal pains. Na thina iu cionthe nacio, tukeja kwithirwa aana betu tukabaikia cibitari, bete baringwe, bathithirwe ithimi, ethwa ni ithimi bia maumao, kithimi gia kioro, gwitaga into bibingi twaugira. No kwithirwa inya i acid, acid ingi i mono kiu no itume mwana akare akiuga, "Mam, naumwa na tumbo, naumwa na tumbo." Na riria ringi bakuuga, "Naumwa na tumbo," ukona rimwe barega kuria. Na batu na uria tuthithia nontu tukwona mwana ati na mwanki, tukona u ati ajitue, ati utaika, uti kwaju agwa gukurega irio na ni kithanju kuurwa, kuurwa, kuurwa. Mwana akarairaira mpurwa. Na mwana uria e genuine. Na mpwire uju mutegeri kana muthikiri wakwa, ana, by the way, batiji u pretend for long. Mwana no a pretend rimwe, agekinya thaa ingi no urirue na ukare a pretend. Ukethira no urirue. Kuna rindi ukona mwana kwi untu aukara akiuga untu o bumwe, mwana uu e genuine. Kuna ri mwana ati pretend, a pretend mweri junthe kana biumia biiri no. Akethira igu pretend aborairua na ageta kiri untu bungi. Indi ukona mwana akiuga kiu, kiu, kiu. Na rimwe mwana umwe umwire ine ariku kiu kiri, ukethirwa arakuringithiritie echo, no akuringithia narua, no akaringithia ruju, no akaringithia next week. Kwou mwana uu ti gu pretend. Kwou please children, batije gu pretend for long. Ti ja antu banene. Muntu umunene no a pretend inya mwaka. Indi mwana atirikana uria araugite. Ethwa igu pretend, atirikana uria apretendete echo, a pretend iu narua. Kwou ethwa i kiu na ikuringithiria o area imwe, please, mwana uria mwikie cibitari, ti lazima ethwe na mwanki, ti lazima ethwe na kwanja, ti lazima ethwe no taika, kenda gwitikia mwana oku na ajitue. Tuga akeja kwithirwa ena thina ya acid, kinya ethirwa ena thina ya acid agataika, bamwe no bethe batakinya stage inya ya gutaika. Kwou please, abdominal pains, bangi nabo ukethira mwana nandi kioro kinya kiinganirite kiu, na ikara akiuga tumbo, tumbo, tumbo. Na mbere mpuma au ki mantu ja constipation. Mwana nawe ethirwa mwana oku nakara ena thina ya kuumirwa i kioro, kau kara ati gwita kioro, weta tigana na iria, tigana na mababai, tigana na marenge, na utigane na ugimbi. Biu ibio bitumaa kioro kia mwana gikara gikiuma. Bangi nabo mwana enja, indi guti mukundagia ruuji. Mwana riria ambiririe kuria, ambiririe gukundwa ruuji, nontu kiu gigatuma gitetheria kioro gietu kia mwana kiuma gitina ugumu.